yog koj tsis ua tas ces ua kiag xwb mas. Tsis los txheeb cov txheeb leej, vam cov vam leej, pub txheeb pub leej, yim txheeb yim leej, txheeb sab thaj yam li los txwm zeem, txheeb xuam thaj yam li los txwm poob, txheeb sab phiaj peeb zeem, txheeb xuam phiaj peeb muaj, txheeb sab phiaj loov thaj lais so yeeb, txheeb xuam phiaj loov thaj lais so tshuaj thaj yeeb li lais tuam tshis, thaj tshuaj li lais tuam yoog tuaj poob yoog yim peeb zeem lais peeb no. Txheeb thawj sab li li koob, txheeb thawj xuam li li koob, li koob thoob thawj, li koob thoob sab li koob los muaj txais thoob tes txheeb tau li tuam li koob lawm li koob, xyob li koob li koob tuam, tshem li koob tuam li kab leej mas lais cawm xeeb leej mas lais cawm lag hu, yuav mus seem yuav tshee sab, yuav mus kib yuav tshee sab tshee ntws txawm, txeeb tau li tuam them toj lwm them toj, tuam thoob toj lwm thoob toj, yam ceeb zeeg xeeb puv pheej, txuv tos tab koob pem muaj he suav seej, txawm yam txawm yeeb ceeb toj tim txwv li yam ceeb zeeg, tim txwv txheeb tau li tuam tsoo lag lwm tsoo suav, tuam tsoo suav lwm tsoo tswm, sab lais pab cuj xuam lais pab xwm, yuav mus seem yuav tshee sab, yuav mus kib yuav tshee sab tshee lwm txawm, txheeb tau li tuam pov cheem, lwm pov cheem tuam tsis sawv lwm tsis sawv, tuam foom xab lwm foom xab, tuam txog li hauv nyag nyab tuam lwm yes xuas tuam txhe, ceem mas xuas lais pab tim txwv, yuav mus seem yuav tshee sab, yuav mus kib yuav tshee sab tshee lwm txawm, txheeb sab thaj yam xis hwb yam los koj xwb, vam xis hwb lis xis hwb, tsab xis hwb laus xis hwb, hawm xis hwb thos xis hwb xyoo xis hwb, tsheej xis hwb kws xis hwb, puas xis hwb cawm xis hwb, tseem xeeb neeg nkaus, tseem xeeb txwv zeeg txwv koob nkaus mab nkaus suav, nkaus neeb nkaus yaig tub neeg tus tswv, tus vam tus hwb vam los leej li los ceeb, vam tim huab tais neeg, yus vam los xwb yus vam koj xwb, yus vam txwv zeeg yus vam txwv koob, yus vam peeb zeeg yus vam peeb muaj, tsaws nroos sib yig chaw txuj tham seb, kab tsis txheeb sib yig, ntawm suav yeeb yam tsab tsuag ceg laus nphas, ci ntsam li iab tsaws nroos sib yig, chaw txuj tham ntawm suav loos yeeb, tsam loos teeb kis ntag paub, tsaws nroos sib yig chaw txuj vib seb mus ntses, kab tsis txheeb siv yig, mloog ntawm noog liag tub ti ncaj, kaum cuaj txhiab peb zeeg, tsaws noog siv yig chawb txuj tham, ntawm noog lub tuag ti ntej, kaum xya caum yim vam pov qhuav, tsaws noog siv yig chawb txuj vij sawb, xeeb lees nkauj tseem xeeb txwv zeeg txwv koob, nkaus mab nrog suab nkaus neeb nrog yaig, xeeb ntawv nrog laug, xeeb yam cua tsoob yam los swm, tseg theej li huam sab vam li huam lees, tas pum tes txug pum tos, yawm no yam sim yawm no yam xwm, yam ceeb vwm txiab xeeb, yam ceeb vwm txiab vwm lam ho, sib laug neb puj pam tes zeeg, txwv zeeg txwv koob theeb, neb pheej phais niag keeb puas txwm pum puab seeb, yam ceeb thiaj yawm txiab xeeb, niag keeb pum puas txwm pum puab hawm, yam ceeb thiaj lam txawm txwv zeeg lawm txwv koob theeb, neb pum theej mas kib pheej lam txawv li toom fab txawv, hoom tom sab foob li hoom tsuj muam thawm, hoom tom li laig sib yig, kab tsis tsa foob seb peeb zeeg lawm peeb muag, kab tig tuaj sab foob lwm sab foob, hem tuaj sab foob lwm sab foob, pub thawm pub yib los tsuas, tam sim phau tam sim phim, yeej sim phau yeej sim ho, pov tshwm meej yam ceeb seb, tseem xeeb lees nkauj, tseem xeeb txwv lees txwv koob, xeeb ntawv tuag nrau nrau, peb tsoom tub yam los xwm, nyuj cab nyuj nkauj ntsoog nruab nyuj hlau, vwm li cov lub lam mob lam ntsam, txhom mob txhom nkeeg, kab ntxeev yeeg kev ntxeev xyoo, kom pov tshwm meej yam ceeb seb, tseem xeeb lees nkauj, tseem xeeb txwv lees txwv koob, kaum mab nrog suab nkaus neeb nrog yaig, tub mog tub tswv, tub vaj tub hwj. Sib ngub yam los xwb, sam phiaj txwv zeej xyuam phiaj txwv koob, sam phiaj peeb zeej xyuam phiaj peeb muag, coj hau neeb no ces hau neeb tswj. Neeb txwj neeb log neeb kws neeb tis cuaj txhiab peeb zeej xya caum yim vam pom qhuav sam tham yam xib hwb Yaj Los Kob xwb Vaj xib hwb Lis xib hwb. Tsab xib hwb Lauj xib hwb Muas xib hwb Xyooj xib hwb Thoj xib hwb Puaj xib hwb Caws xib hwb. Tsheej xeeb leej nkauj tsheej xeeb txwv zeej txwv koob tub txawg tub ntse nkauj mab nrog suav nkauj noob nrog yaig tub nom tub tswv tub vaj tub hwb. Vaj los leej li los ceeb faj tim huab tais neeb yus vam los xwb yus vam kob xwb yus vam txwv zeej yus vam txwv koob yus vam peeb zeej yus vam peeb muas thawj neeb thawj qhua. Xeem Yaj cua tsoob Yaj los xwm tseeb tsis fam lus xeeb tsis sib yam lus twm theeb theej li huam sob vam vam li huam lees. Tas pus tes mas txus pus tos yawg nob yam sim yawg nob yam xwm yam ceeb vwm txiab xeeb yam ceeb vwm txiab vwm los zeeg. Pov tshwm meej yam ceeb seb tsheej xeeb leej nkauj tsheej xeeb txwv zeej txwv koob tub txawg tub ntse nkauj mab nrog suav. Nkauj neeb nrog yaig tub nom tub tswv tub vaj tub hwb vaj los leej los ceeb faj tim huab tais neeb yus vam los xwb yus vam kob xwb. Yus vaj txwv zeej yus vaj txwv koob txheeb ntawd los seb peb ntsuj tub Yaj los xwm no. Nws mis nyuj cab nyuj kaus ntsuj duab ntsuj hlau puas pw li ko lub txhoj mob txhoj nkeeg, puas pw li ko lub nyeej mob nyeej nkeeg, puas pw li ko lub hav laj mob laj ntsag kom pom meej yam ceeb pom meej ntiag ntug tsheej xeeb leej nkauj tsheej xeeb txwv zeej txwv koob os. Tub txawg tub ntse nkauj mab nrog suav nkauj noob nrog yaig tub nom tub tswv tub vaj tub hwb. Siv tsheej xeeb leej nkauj tsheej xeeb txwv zeej txwv koob peb ntsuj tub Yaj los xwm mis nyuj cab pw li ko lub laj mob, nyuj kaus pw li ko lub laj ntsag kom pom meej yam ceeb pom meej ntiag ntug. Laj mob to li thuav laj ntsag to li tog. Tsis ntshai peb ntsuj tub Yaj los xwm no. Me ntsuj duab ntsuj hlau nyuj cab nyuj kaus pw li koj lub laj hmob pw li koj lub laj ntsaj, pw li koj lub txhoj mob txhoj nkeeg. Yog li no tsis tas peb txuj haus tsis tas peb ci, ua txheeb siv yig nkawm tub vaj log leej li los ceeb faj tim huab tais neeb nkawm tub phim txuj ua txuj los tsa ntsuj, ua phim ci ua ci los tsa hluav nqes nrwb nraus mus txhawb mus tsa tsa kom tau peb ntsuj tub yaj los xwm na me ntsuj duab ntsuj hlau nyuj cab nyuj kaus kom tawm plaws, ua lub laj mob laj ntsaj txhoj mob txhoj nkeeg rau saum yaj ceeb seb nqes nraus mus txhawb mus tsa tsa kom tau peb ntsuj tub yaj los xwm me nyuj cab nyuj kaus, ntsuj duab ntsuj hlau tawm plaws saum ntiaj ntug. Laj mob tsis yog chaw nyob laj ntsaj tsis yog chaw tsoom lawm, nqes nraus mus txhawb mus tsa tsa kom tau peb nkawm tub phim txuj ua txuj tsa ntsuj phim ci ua ci tsa hluav, nqes nrwb nraus mus txhawb mus tsa tsa kom tau peb ntsuj tub yaj los xwm me nyuj cab, tawm plaws laj mob laj ntsaj tawm plaws lub txhoj mob txhoj nkeeg rau saum yaj ceeb rau saum ntiaj ntug. Tsis ntshai peb txhawb peb ntsuj tub yaj los xwm me nyuj cab, nyuj duab ntsuj duab ntsuj hlau tawm plaws saum yaj ceeb tawm plaws lub laj mob tawm plaws lub txhoj mob txhoj nkeeg rau saum yaj ceeb rau saum ntiaj ntug. Yog li txheeb kuv siv yig nkauj yaj yig os, nqa cuaj ntim kua muag ib nraug yaj yuam nqa xya ntim kua muag tsuag los tsuag tsis peb ntsuj tub yaj los xwm me nyuj cab kom nyob cum plaws nyuj kaum nyob cum plho, me nyuj cab kom nyob tshiab khi nyuj kaum nyob tshiab khais, nce toj kom muaj zog nto nqes hab muaj zog ntiag. Tsheej xeeb leej kaub tsheej xeeb txiv zeej txiv koob tub txawg tub ntse nkauj hmab nraug suav nkauj neeb nraug yaig, tub nom tub tswv tub vaj tub hwv vaj los leej li los ceeb faj tim huab tais neeb os, txheeb ntawg los saib peb ntsuj tub yaj los xwm no. Me nyuj cab nyuj kaus ntsuj duab ntsuj hlau puas pw li koj kab ntxeeg nyeej puas pw li koj kev ntxeeg xyoo kom pom meej yaj ceeb pom meej ntiaj ntug. Nws kab ntxeeg nyeej to thuav kev ntxeeg xyoo to tog kom pom meej yaj ceeb seb tsheej xeeb leej kaub tsheej xeeb txiv zeej txiv koob lawm, muaj pom meej yaj ceeb, muaj pom meej ntiaj ntug kab ntxeeg nyeej to thuav, kev ntxeeg xyoo to tog. Ua tsis ntshai yog peb ntsuj tub yaj los xwm no me nyuj cab nyuj kaus ntsuj duab ntsuj hlau pw li koj kab ntxeeg nyeej pw li koj kev ntxeeg xyoo. Yog li no tsis tas peb txuj haus tsis tas peb ci os, txheeb kuv siv yig vaj los leej li los ceeb faj tim huab tais neeb nkawm tub phim txuj ua txuj tsa ntsuj phim ci ua ci tsa hluav, nqes nrwb nraus mus txhawb mus tsa tsa kom tau peb ntsuj tub yaj los xwm me nyuj cab, ntsuj duab ntsuj hlau tawm plaws kab ntxeeg nyeej kev ntxeeg xyoo los rau saum yaj ceeb. Nqes nraus mus txhawb mus tsa tsa kom tau ntsuj tub yaj los xwm nyuj cab nyuj kaus, tawm plaws kev ntxeeg xyoo los rau sab ntug seb nkawm tub noj toog tub yaim hlau kwv ntes tauj ntes nkaus tuaj ob phab. Nqes nraus mus txhawb mus tsa tsa kom tau peb ntsuj tub yaj los xwm nyuj cab nyuj kaus sawv tawm plaws tuaj nruab nrab saum yaj ceeb. Kab ntxeeg nyeej tsis yog chaw nyob kev ntxeeg xyoo tsis yog chaw txoos. Nqes nraus mus txhawb mus tsa kom tau peb ntsuj tub yaj los xwm me nyuj cab, tawm plaws kab ntxeeg nyeej tawm plaws kev ntxeeg xyoo rau saum yaj ceeb seb kab ntxeeg nyeej tsis yog chaw nyob kev ntxeeg xyoo tsis yog chaw txoos. Ua tsis ntshai peb txhawb peb ntsuj tub yaj los xwm me nyuj cab, ntsuj duab ntsuj hlau tawm plaws kab ntxeeg nyeej tawm plaws kev ntxeeg xyoo rau saum yaj ceeb yog li. Ua txheeb kuv siv yig os, nkauj kab yeeb nqa cuaj ntim kua muag ib nraug kab tshuaj nqa xya ntim kua muag tsuag los tsuag tsis peb ntsuj tub yaj los xwm me nyuj cab kom nyob cum plaws nyuj kaum nyob cum plho nyuj cab nyob tshiab khi nyuj kaum nyob tshiab khais. Nce toj kom muaj zog nto nqes hab muaj zog ntiag, nce toj tsis ntshau roj nqes hab tsis ntshau raws. Kom nom qag poob plab haus des poob ceb luag ntxhiab luag ntxhi. Tsuag tsis, tsuab muaj kua muag ib kua muag tsuas rau peb ntsuj tub yaj los xwm me nyuj cab, kom nyob cum plaws nyuj kaum nyob cum plho nyuj cab nyob tshiab khi nyuj kaum nyob tshiab khais, nce toj kom muaj zog nto nqes hab muaj zog ntiag, nce toj tsis ntshau roj nqes hab tsis ntshau raws. Ua tsis ntshai peb ntsuj tub yaj los xwm no, nws ho yuav muaj mus kev deb mus puag teb chaws Korea teb chaws Kaus Lim no mas tsis ntshai nws mus kaj mus huv mus dawb mus zoo mus hmab tsis dawm tes los hlua tsis dawm taw, tsheej xeeb leej nkaub tsheej xeeb txiv zeej txiv koob peb ntsuj tub yaj los xwm no. Ua nws yuav mus puag teb chaws Kaus Lim teb chaws Korea no mas nws mus ua xyuas teb xyuas chaw mus ua dag ua zog mas mus kom mus kaj los huv mus dawb los zoo mus hmab tsis dawm tes los hlua tsis dawm taw. Mus kom tsis ntsib sub tawg los tsis ntsib sub ntsha, mus tsis ntsib sub dub los tsis ntsib sub doog, mus tsis ntsib luag vos hmab los tsis ntsib luag vos hlua, mus kaj los huv mus dawb los zoo kom ntsuj tub no mus kaj los huv mus dawb los zoo no qag poob plab haus des poob cev. Kom mus kaj mus zoo mus dawb mus zoo mus hmab tsis dawm tes los hlua tsis dawm taw. Mus kaj mus huv mus dawb mus zoo. Ua tsis ntshai yog li Tsheeb Kub Sib Yig nkawd zaj txaig tub koom tos zaj nraug tub koom pes koom tos sib puag zos koom pes sib puag zus. Koom zog peb ntsuj tub yaj los xwm no, me ntsuj duab ntsuj hlau nyuj cab nyuj kaus los nrog txij nrog nkawm nrog niam nrog txiv nrog kwv nrog tij los nyob txhiab tsis muaj mob puas tsis muaj nkeeg. Koom me ntsuj duab los puab duab nyuj cab nyuj kaus los puab cev. Koom me ntsuj zais nkaus phav puj dab txeeg dab kus dab ntxoog dab tso dab pem ntuj pem teb tso tsis tau qab nrhiav tsis tuj. Koom me hlauv zais nkaus phav npuag kom vij sub vij sw vij dab vij npog, cuaj tim vij yim tim swv tso tsis tau qab nrhiav tsis cuag. Koom me ntsuj ruaj nreb koom hlauv ruaj nreem tseg. Koj txia laib ntawd los?